Sapristi, sapristi! Nous voulons aussi nager, bête féroce. Trop chaud. À quoi nous allons jouer? Vous avez une idée? Il fait beaucoup trop chaud pour jouer. Si nous préparions une citronnade, ça nous rafraîchirait. Non, non. C'est trop fatigant. Alors, allons nager à la plage. Non, non. C'est trop loin. Trop fatigant, trop loin. Je vous trouve très paresseux tous les deux. C'est à cause de la chaleur. Je me sens tellement épuisé. C'était une bonne idée d'aller nager à la plage. Si seulement nous pouvions faire venir la plage jusqu'à nous. Hé, mais nous le pouvons. Nous le pouvons. Elle se trouve quelque part ici. Oh, oh, oh. Homer, est-ce que tu vas bien? Oui, je vais bien. Ah, je l'ai trouvée. La voilà. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Je crois savoir ce que c'est. Je vais essayer. C'est à ton tour maintenant, bête féroce. Ouais, youpi! Merci, les amis. Maintenant, je sais ce que c'est. Ça, c'est une belle piscine. Exactement, bête féroce. Il ne nous reste plus qu'à y mettre de l'eau. Mais y beaucoup d'eau. De l'eau glacée. Dépêche-toi, Homer. Je suis impatient de plonger dedans. Tu dois attendre que la piscine soit remplie. Il pleut, Homer. Héron, héron, mon petit cochon. Ça prend du temps, il faut attendre. Mais c'est trop long! La piscine est prête? Elle le sera dans pas longtemps. Nous devons encore attendre. Voilà, c'est prêt. Youpi! Youpi! Comme c'est agréable. Faites-moi de la place, je vais plonger. Mais où est passée l'eau? Elle a plongé hors de la piscine quand toi tu as plongé dedans. Tu lui as fait peur, alors elle a préféré partir. Ah bon? C'est normal car je suis la bête féroce. Le premier, et que tu décidais d'y entrer très lentement. Peut-être qu'alors, l'eau ne s'enfuirait pas. Ça, c'est une bonne idée. Bon, ben j'y vais. Oh.
L'eau est toujours là? Oui, elle n'a pas changé de place. Voilà, j'y suis. À votre tour, maintenant. Allez, venez! Qu'est-ce que vous attendez? Ben, c'est que, tu vois, bête féroce, il n'y a plus de place. Tu occupes toute la piscine. Hein? Oh. Je suis un peu trop gros pour jouer dans votre piscine. Ne t'en fais pas, nous allons trouver une solution. Tire, Omer! Qu'est-ce que tu crois que je fais d'autre? On devrait trouver un moyen pour rentrer tous les trois dans la piscine. Je ne vois pas lequel. Parce que je suis beaucoup trop gros. Tu vas pouvoir te rafraîchir avec ça. Pardon. Ça fait du bien. Et comment? C'est la meilleure idée que j'ai jamais eue. À toi l'honneur, bête féroce. Mais il n'y a plus d'eau. Ne t'en fais pas pour ça, bête féroce, elle arrive. Mets ce tuyau au-dessus de toi. Mais la piscine se trouve en bas. Tu seras très content. Fais-moi confiance. D'accord. Homer, envoie l'eau. Sapristi, sapristi, c'est fantastique. Regardez-moi, je suis une fontaine. Mais vous n'en profitez pas. Bien sûr que oui. Quel toboggan! Youpi! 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 Ben, tu vois, tu n'es pas trop gros. Youpi! Youpi! Tu as juste la taille qu'il faut. Tu as raison, Marguerite. Je suis la bête féroce modèle. En caoutchouc. Bonjour. Bonjour, Marguerite. Bonjour, Marguerite. Tu veux vraiment aller au pays des arbres parapluies? Oui, pourquoi? Oh, chouette! Je ne suis jamais allée là-bas. Dis, pourquoi tu as mis ton ciré? Il ne pleut pas. Ici, il ne pleut pas, mais là-bas, crois-moi, c'est le déluge. Oh. Alors, tu veux bien me donner mes bottes en plastique? Elles sont en caoutchouc, bête féroce. Non, Homer, je te dis que mes bottes sont en plastique. Marguerite, dis-lui que ses bottes sont en caoutchouc. Homer a raison, bête féroce. Tes bottes sont en caoutchouc. Sapristi, sapristi! En plastique ou en caoutchouc, quelle importance après tout? Bon, si tu veux, je vais chercher tes bottes en plastique. D'accord. Moi, je vais mettre mes bottes en caoutchouc. Alors, voyons la carte. La voilà. Ah. Regarde, c'est ici. Où ça? Où ça? Exactement ici, le pays des arbres parapluies. Et nous, nous sommes ici. Ça n'a pas l'air d'être très loin d'ici. Et c'est vrai qu'il pleut tout le temps au pays des arbres parapluies? Non, presque tout le temps. Oh, chouette alors, j'adore la pluie. Voilà, bête féroce, j'ai trouvé tes bottes en plastique. Qu'est-ce que tu attends pour les mettre? On ne va pas y passer toute la journée. La bleue ne va pas à ce pied-là. Je t'en prie, bête féroce. Qu'est-ce que ça peut faire? Elles sont toutes les mêmes. Qui entend ça, Marguerite? Toutes les mêmes. Elles ne sont pas toutes les mêmes. Cette botte-ci est bleue, celle-là est rouge, celle-là est blanche, et celle-là, la dernière, est verte.
D'accord, bête féroce. Mais Homer veut dire que tu peux mettre n'importe quelle botte à n'importe quel pied. Oui, mais moi, je veux choisir. Bon, d'accord, tu as gagné. Alors où va la botte bleue? La bleue sur mon pied arrière, celui-ci. Tu veux bien faire un effort, bête féroce? Je ne peux pas t'aider. Attends, je vais essayer de t'aider. La blanche va sur l'autre pied arrière. La rouge va sur ce pied-ci. Oui! Et maintenant la verte. Eh bien, vous êtes prêts? Oui, alors en route! Oh non! Ne me dis pas que je dois tirer ça aussi! Mais ça, c'est ma boîte. On peut avoir besoin d'un outil. Allons, les amis, en route! Oh! Regardez! Youpi! Oh non, je suis trempée. Moi aussi. Youpi. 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 Oh. Oh. Youpi. Oh. Je crois que je suis prisonnier. Oh. Attends, nous allons te tirer de là. Oui. Ouf, cet étang est profond. Ça ne m'étonne pas, car tu as choisi le plus grand de tous. Oh, bête féroce, tu as perdu une de tes bottes en plastique. Oh, sapristi, sapristi, c'est ma botte rouge. En plus, c'était ma préférée. Elle doit être restée tout au fond. Comment faire pour la sortir de là? C'est le plus grand de tous les étangs. Je crois que j'ai une idée. Homer, est-ce que tu as des cannes à pêche dans ta boîte? Évidemment. Hein? Ne t'en fais pas. Nous allons la retrouver, ta botte rouge. Les voilà. Très bien. Alors, allons à la pêche à la botte en plastique. Je crois que je l'ai attrapé. Oh, chouette. Alors? Oh non, oh. Ce n'est qu'un vieux ballon tout dégonflé. Je crois que ça mord. Oui. Non. Non, ce n'est pas ça non plus. Non. Attends, cette fois-ci, je l'ai eu. Oui. Oh non, c'est sans espoir. Je ne retrouverai jamais ma botte en plastique. Homer, je crois que tu devrais lancer ta ligne de ce côté-là. J'ai attrapé quelque chose. Oui, c'est elle. C'est elle. Ma botte en plastique préférée. Joli travail, Homer. Oh, merci beaucoup, Homer. Oui, merci. N'est-ce pas une splendide journée? Je me suis beaucoup amusée. Et le pays des arbres parapluies est un très beau pays. Et moi j'adore la pluie. Et moi j'ai toutes mes bottes en plastique. Bottes en caoutchouc. En plastique. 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 Homer le maladroit. Ah.
Arrête de te cogner tout le temps contre moi. Désolée. Cette fois-ci, tu vas danser à côté de Marguerite. Jambes en l'air. Aïe, aïe. Pardon, aïe, Marguerite. Aïe, aïe, aïe. Non, ce n'est rien. Musique, s'il vous plaît. Est-ce que tu as mal, Marguerite? Non, ça va bien, Homer. Je n'ai plus mal. Mais c'est horrible. Je dois le reconnaître. Je suis un très mauvais danseur. Laissez-moi la place. Viens, je vais t'apprendre à danser. Non, merci. Va danser avec lui. Je vais me faire tout petit dans ce coin et je vous regarderai. Mais voyons, Homer, tu adores la musique. Oui, mon chou, et ça me rend fou. Complètement fou, oui, je l'avoue. Mais toi, tu ignores tout. Tu sais, ce n'est pas drôle du tout de danser aussi mal qu'un caribou. Oh, bou, bou, bou. Oh, bou. Quelle voix magnifique! Ça, tu l'as dit, Diva, ce cochon sait chanter. Chantons! Chantons! Chantons? Je n'ai pas appris à chanter. Et alors, je n'ai pas appris à danser, mais je danse. Pourquoi vous ne chantez plus? Parce que nous reposons nos voix. Homer, pourquoi tu ne nous chanterais pas une chanson? Tu crois vraiment que j'en serais capable? Si tu ne sais pas, tu ne le sauras pas. Oh non, je n'en serais pas du tout capable. Homer, je parie que tu es un très grand chanteur. Dépêche-toi de nous chanter une chanson. Je veux continuer à danser. Et donne de la voix pour que je puisse t'entendre. Arrête ça, bête féroce. Je n'ai pas gentil. Il y a un objet qui t'aidera à chanter. Avec ça, ta chanson sera entendue dans tout le pays. Ouais. Dans tout le pays. Tu peux y aller. Qu'est-ce que tu vas chanter? Je suis sûre qu'Homer connaît une très belle chanson. Pas vrai, Homer? Oui, je connais une chanson. La voilà. Florent, papy. Je peux recommencer? Vas-y, Homer. La fleur en papier chante plus fort. Oui, d'accord, je recommence. Les fleurs en papier, tu ne chantes pas assez fort. J'y vais. Les fleurs en papier, dont ma chambre est tapissée, m'écoutent chanter.
chanter ma chanson pour oublier la grisaille et inviter le soleil. Je n'ai qu'à chanter. Et au plus noir de la nuit, quand chacun est endormi, il me suffit de chanter. Mon ami, la lune et moi, on va se faire une joie de vous bercer. Sapristi, sapristi! Je ne savais pas qu'Homère chantait si bien. Moi, j'en étais certaine. Voilà, j'ai chanté. Tu étais extraordinaire. Oh oui, j'ai adoré. C'était fabuleux, Homère. Les fleurs en papier dont ma chambre est tapissée m'écoutent chanter. Pour oublier la grisaille et inviter le soleil, je n'ai qu'à chanter. Et au plus noir de la nuit, quand chacun est endormi, il me suffit de chanter. Mon ami, la lune et moi, on va se faire une joie de vous bercer. Oh,